Mairumbi, Mairumbi. Hawu. Anjini? Nguwe. Eh. Mairumbi kathesi. Zviri sei? Zviri sei? Ndadzoka Mairumbi. Ati kathesi ngaka. Mira panapa. Ngatipinde mumba titaure Mairumbi. Ndadzoka ndini murume wako Yazi ndadzoka. yanihlolela wena. Sipinde mumba sitaure. Ati kathesi ngaka. Ngatipinde mumba vanozoona Mairumbi. Vanhu havaone, vanhu uyai. Havavone. After 20 years Rumbi. Urumbi seyendile kathesi ukhona ubuya ngenxa yokuthi igoli isikuchisa. Wahamba nje yandubeka labatwana. Sizibona wena ungcono. Ukhona ubuya namuhla uyanihlolela. Ndaitsvaga mari Mairumbi. Inga. Zvinhu zvanga zvisiri kubatana. Waithumeza. Inga imali yangu. Ndandichiri kusanganisa. Ndozvandiri kuti sanganisa 20 years. Chimira titaurire. Haupinde. Andimba mangu ero Mairumbi. Andimba medu matangogara chese umu. Ndakaenda kugoli ndikaitsvaga basa ndikarishaya. Iko zvinezvi pandanda kuti ndawanawo basa reuro chigadhi. Ndavanomba watanga kudzinga kudzosera kuzima. 20 years nyicho 1 rand. Nyicho 1 rand. Kathesi goli sikuchi khela unjani? Uhambe 20 years zonke. Kati umsindo wanongibe endlini kati. Kumairumbi ndiyano. Usarumbi lo sebuyile after 20 years. Kuyuri kubuda mundu wamangu urutsvage Yile pamba. nabalekela abatwana. Aiwa shema urutsvage pamba pangu. Urutsvage pamba. Mumairumbi ari kutsvage pamba pangu. Indoda yami. Ngena lapha 70 chomlo. Ndoda yako? Endoda suka twakamba 20 mana mani wena. Aswakamba 20 years ago. Ndithethula wena ungene endlini. Awukamba 20 years ago wena. Abantu abakho ngicabanga badlali. Abantu abakho ngathi bengamagola bemunyera ngaka impuphu endlini. Saka wakuti uzotura mukadzi wangu shamari. Alright wena indle yako ayichinje so wena. Saka wakutora advantage inoti ndaenda kukaza indle yako ayichinje so wachiya lapha kule dole lelinje wena wena. Wachiya kule ziture zinje lapha wena. Shamari zvokuti ndakaenda kugoni ndakasiya paine wandu. Abantu abakho badlano right. Abantu abakho badlano. Shamari Rumbi akaroorwa Shamari chiri kugara panape. Aroorwa mbani. Mdala ungafuna uyenze ngicine ngenza into zeviolence. Ungamfosi mdala. 12 years ngisejele mdala ungamfosi. Kodwa kutongokumbirawo andina kungokukwenda. Ungakumbiri lapha mdala buyele eJoza ngathi. Anti wena wabaleka wayeJoza 20 years eJoza mdala. Kodwa kutongokumbira mondirarisa yangu chiro pasi. Mdala. Hey. Kati ufuna umbonisane kuseni kati. Mairumbi. Hey. Please.